Wel, ni ddarllen gyda'n gilydd te. Heddi, dyn ni'n edrych ar Philipiaid 1. A ni'n mynd i ddarllen o adnod 12 ymlaen. Felly, Philipiaid 1, adnod 12, i ddiwedd y benod, adnod 30. Yr wyf am i chi wybod, gyfeillion, fod y pethau a ddigwyddodd i mi wedi troi yn hytrach yn foddion i hyrwyddo yr Efengyl. Yn gymaint ai bod wedi dod yn hysbys drwy'r holl praetoriwm ac i bawb arall, mae mwyn Crist yr wyf yng ngharchar, a bod y mwyafrif o'r cydgredinwyr, oherwydd i mi gael fy ngharcharu, wedi dod yn hyderus yn yr arglwydd, ac yn fwy hi o lawer i lefaru'r gair yn ddiofn. Mae'n wir fod rhai yn pregethu Crist o gynfigen a chynnen ac eraill o ewyllus da. O gariad y mae rhain yn cyhoeddi Crist, gan wybod mae i amddiffyn yr Efengyl y gosodwyd fi yma. Ond y mae'r lleill yn gwneud hynny o gymhellion hunanol ac am hir, gan feddwl peri gofid i mi yng ngharchar. Ond pa waith, yn aill ffordd neu'r llall, pryn ei mewn rhith yn tai mewn gwirionedd, a mae Crist yn cael ei gyhoeddi, ac yr wyf yn gorfoleddu yn hyn. Ie, a gorfoleddu a wnaf hefyd. Oherwydd mi o'n mae canlyniad hyn ar bwys eich gweddi chwi a chymorth ysbryd Iesu Grist fydd fy ngwaredigaeth. Am hyn yr wyf yn disgwyl yn eiddgar, gan obeithio na chaf fy nghywilyddio mewn dim, ond y bydd Crist yn awr fel erioed trwy fy ngwroldeb i yn cael ei fawrygu yn fy nghorff i, pryn bynnag ai trwy fy mywyd a'i trwy fy marwolaeth. Oherwydd i mi, Crist yw byw ac elw yw marw. Ond os wyf fi barhau i fyw yn y cnawd, bydd hynny'n golygu y caf ffrwyth o'n llafur. Eto, ni o'n beth i'w ddewis. Mae'n gyfyng arnaf o'r ddeiti. Mae arnaf awydd ymadael a bod gyda Christ, gan fod hynny'n llawer iawn gwell. Ond mae aros yn fy nghnawd yn fwy angenrheidiol eich mwyn chi. Rwy'n gwybod hyn i sicrwydd, aros a wnaf, a pharau aros gyda chwi oll, i hyrwyddo eich cynnydd a'ch llawenydd yn y ffydd. Mwyn i chi ymffrostio fwy yng Nghrist Iesu, o'm hachos i pan ddof yn ôl atoch. Yn anad dim, bydded eich buchedd yn deilwng o Efengyl Crist, mwyn i mi weld os dof atoch neu glywed amdanoch os byddaf yn absennol, eich bod yn sefyll yn gadarn, yn un o ran ysbryd, gan gyd ymdrechu yn unfryd dros ffydd yr Efengyl. Heb eich dychrynu mewn un dim gan y gwrthwynebwyr, bydd hyn yn arwydd eglur i'r rheini o'i distryw hwy, ond o'ch iachawdwriaeth chi, a hynny oddi wrth ddiw. Oherwydd rhoddwyd i chi y fraint, nid yn unig o gredu yng Nghrist, ond hefyd o ddioddef drosto, gan ymdaflu i'r frwydr honno y gwelsoch fi ynddi, ac yr ydych yn nawr yn clywed fy mod ynddi o hyd. Amen. Wel, bore yma te, falle'n wahanol i'r arfer, i ni'n mynd i ganolbwyntio ar y darn ola yn y benod, nid y darn cyntaf. Yn aml, pan i fi beth bynnag yn pregethu, y temtasiwn yw i ddechrau ar y benod, a chi'n treulio gymaint o amser ar ddechrau'r benod, chi jyst yn tago rhywbeth on ar y diwedd am ddiwedd y benod. A wrth i fi fyfyrio ar Philipiaid yn ddiweddar, oedd diwedd penod 1 wedi sefyll mas i fi. Rhywbeth falle ni wedi darllen lot o weithiau, a yn deall i raddau beth mae'n ei olygu, ond falle rhywbeth bydd yn helpu ni i edrych ymhellach arno fe bore yma. Sef, y term yma, os liciwch chi, bydded eich buchedd yn deilwng o Efengyl Crist. Eich buchedd, eich ffordd o fyw chi, yn deilwng o'r Efengyl. Faint o weithiau chi wedi darllen hwnna? Degau, cannoedd fi'n siŵr.
Ond faint o weithiau chi wedi stopo meddwl, beth yn union sy'n gan Paul mewn golwg fyna? Pan mae'n dweud byddai eich ffordd o fyw chi yn deilwng o'r Efengyl. Felly gobeithio dyna byddwn ni'n edrych arno bore yma. Ond just i ni gael deall sut mae wedi cyrraedd y pwynt yna, mae'n bwysig bod ni'n edrych rhywfaint ar y dechrau te. A felly, just i'ch atgoffa chi, rhaid bod chi ddim wedi edrych ar Philipiaid o'r blaen, neu falle bod chi ddim yn cofio. Mae Paul, yr apostol, yn ysgrifennu at y Philipiaid, pobl sy'n byw yn Philippi. Erbyn hyn, byddwn ni'n galw fe'n Groeg a Macedonia rhywfaint hefyd. A roedden nhw'n arfer bod yn genedlaetholgar iawn ac yn rhufeinig genedlaetholgar, patriotic iawn. Dyna pwy oedden nhw fel pobl. Ond i rhai yma sydd wedi dod yn rhan o'r eglwys, mae yr arglwydd Iesu wedi torri drwy hwnna i gyd, a wedi hachub nhw, a nawr nid Cesar yw'r boi, ond yr arglwydd Iesu. Fe yw'r brenin, fe yw'r un. Maen nhw'n arddel yn frenin ac yn arglwydd ar ei bywyd nhw. Ac yn y benod gyntaf wedyn, gallech chi wahanu penod 1 mewn i 2 rhan mewn gwirionedd. Adnod 1 i 11 i ddechrau, lle mae Paul mewn ffordd yn just cyfarch ac yn diolch iddyn nhw am eu partneriaeth nhw yn yr Efengyl, yn diolch am y Philipiaid, am y gwaith mae'r arglwydd wedi dechrau, gan fod yn sicr bydd e'n gorffen y gwaith yna ynddyn nhw. A wrth gwrs mae'n sôn lot am bethau eraill hefyd, ond yn benna dyna y cyfarchiad sydd gyda chi fyna. A mae'n gweddio drostyn nhw a bydd yr arglwydd yn parhau i wneud y gwaith mae wedi dechrau, y gwaith da mae wedi dechrau ynddyn nhw. Mae'n annog nhw i ddal ati gweitha yr erledigaeth yna fydd yn dod iddyn nhw. A wedyn rhan 2, mae Paul, dychmygwch bod Paul yn dod draw am baned, chi'n cael catch-up, sio mae pethau gyda ti, Paul? Wel, dyna adnod 12 i 26 i chi. Mae Paul nawr yn esbonio sut mae pethau gyda fe. Achos maen nhw wedi clywed a maen nhw'n gwybod nawr fod Paul yn y carchar a maen nhw wedi gyrru un o'i eglwys nhw i y carchar yna i siarad gyda Paul, i weld sut mae e ac i roi supplies iddo fe ac yn y blaen, sydd yn beth hyfryd wrth gwrs yn helpu Paul allan. Ond falle hefyd bod e'n wir i ddweud fod y Philipiaid yn dibynnu eitha lot ar Paul. A felly wrth weld bod Paul yn y carchar, falle bod nhw'n poeni tym bach fod i arwr nhw, be ni'n mynd i wneud heb y Paul yma? Be ni'n mynd i wneud heb yr superstar, yr Efengyl yma, sy'n efengylu i bawb ym mobman? A felly oedden nhw eisiau gwybod, oedden nhw'n poeni, beth ni'n mynd i wneud os oes rhywbeth yn digwydd i Paul. Ddyn ni'n ôl at hynny mewn eiliad. Ond y trydydd rhan wedyn yw adnod 27 i 30, y darn ni'n mynd i edrych arno, lle mae Paul yn newid o siarad am ei hynna nawr i siarad amdani nhw. Fi eisiau gweld fod yr Efengyl ar waith yno chi. Fi eisiau gweld tystiolaeth fod yr Efengyl ar waith yno chi, bod chi'n byw allan yr Efengyl. Ond i fynd nôl i'r ail bwynt jyst am funud, mae Paul felly yn esbonio sio mae pethau gyda fe, a dyma be mae'n dweud, mae e yn y carchar, ond mae hwnna'n oce. Os rhywbeth, mae e'n dda. Mae'n disgrifio fe yn rhywbeth rhyfeddol mewn gwirionedd, a sa'n siŵr, oedd nath e sefyll allan i fi, sa'n gwybod p'un sa'i di sylwi arno fe blaen, ond dyma sut mae'n disgrifio ei sefyllfa fe, bod e'n foddion i hyrwyddo'r Efengyl. Dyna beth yw sefyllfa Paul. Moddion medicine i gael yr Efengyl allan. A chi ffordd hyfryd o ddisgrifio ei sefyllfa fe. Mae yn y carchar, a nid, dwi ddim yn dweud mae'n inconvenience o mae Duw yn defnyddio fe. Dwi ddim yn dweud mae'n anodd o mae Duw yn defnyddio fe. Be mae'n dweud yw, mae'n sefyllfa fi yn foddion, yn medicine, i'r Efengyl gael mynd allan i'r byd. Ac i gael gweld yr Efengyl ar waith. A mae'n mynd mlaen i sôn fod 2 reswm pam. Yn gyntaf, mae'n dweud bod yr holl filwyr o'i gwmpas yn hollol confused, yn perplexed. Oherwydd, dyn nhw ddim yn deall pam bydde Paul yn fodlon cael ei garcharu mwyn Iesu Grist. Pam bydde yn fodlon dioddef. A felly maen nhw'n dechrau gofyn y cwestiwn, wel, beth sydd am yr Iesu yma, sydd mor dda fel bod Paul yn fodlon cael ei garcharu? Tybed os na rhywbeth am hyn. Tybed os na rhywbeth yn arbennig am yr Iesu yma, mae Paul yn arddel.
yn cyhoeddi, yn dweud sydd yn gymaint o help iddo fe. A mae Paul yn ffyddiog y bydd Duw yn gallu ac yn mynd i ddefnyddio hynny, ei dystiolaeth iddyn nhw. Pawb yn y praetorium, mae'n dweud. Mae yna rumours yn mynd o gwmpas. Beth os mae'n rhywbeth am yr Iesu yma? Mae dal yn fodlon, a mae dal yn pregethu Crist, a mae dal yn addoli Crist yn y carchar. A'r ail beth wedyn, sydd hefyd yn foddio ni hyrwyddo'r Efengyl, mae'n dweud yw fod yna Gristnogion eraill o gwmpas y carchar, nawr yn gweld esiampl Paul ac yn dod yn hyderus yn yr Efengyl, mae'n dweud ni. So nawr mae pobl eraill yn gweld, mae Duw yn cynnal ac yn bendithio Paul yn y carchar, sy'n eisiau fi boeni os fydde un y carchar te. Oherwydd os yw e wedi bendithio a cadw Paul, bydd e'n bendithio a nghadw fi. A felly maen nhw'n gweld nawr oherwydd ei dystiolaeth fe, y bydd bendith yn dod. Bydd bendith a bydd Duw yn cadw yr rhai sydd yn dystion ffyddlon i'r Efengyl. A mae rai fi wei, wrth i fi feddwl am hwnna, ni'n credu oedd hwnna'n her enfawr. I feddwl, i rhai yn ni sydd yn Gristnogion, sydd wedi bod yn Gristnogion ychydig yn hirach, mae eisiau ni gofio Duw ein tystiolaeth ni ddim jyst ar gyfer pobl sydd ddim yn y bywyd, mae Duw yn defnyddio'n tystiolaeth ni ar gyfer Cristnogion ifanc sydd yn y bywyd, sy'n mynd i fod yn edrych arno ni, i ni'n dystiolaeth fod Duw yn cadw ac yn defnyddio ac yn achub trwyddo ni. Dyna, i ni'n rhan o hynny. A na chi, oedd e'n her i fi i ystyried, wel, pan mae pobl yn edrych felly ar fy nhystiolaeth i, Cristnogion ifancach, beth maen nhw'n ei weld. Ystyriwch hynny a gweddiwch arglwydd, gad i'n hystiolaeth i fod yn effeithiol ger bron y colledig a ger bron yr oen bach ysbrydol sydd gen ti yn dy gorlan. Y ddau ohonyn nhw gyda'i gilydd. A felly mae Paul yn mynd mlaen i esbonio sy'n motos mae'n byw neu'n marw yn y sefyllfa yma, mae e'n win-win. Does dim colli yn y sefyllfa. Mae'n dweud, os yw e'n byw ac yn dal i fyw ar y ddeiar, mae'n cael gwasanaethu Iesu a'i eglwys. Mae e yna yn cael tystiolaethu a bod yn llys genad i'r arglwydd. Gret. Ond os yw e'n marw, mae'n dweud, mae'n cael bod gyda'i arglwydd am dragwyddoldeb ymharadwys. A mae'r gwaith ar y ddeiar wedi dod i ben. Job done. A dyna yw ein heddwch ni a'n hyder ni wrth feddwl fel Cristnogion am farwolaeth a trefn Duw. Mae yna lot o bobl sydd yn troi'n chwerw ac yn gwylltio gyda Duw pan mae rhywun yn marw'n ifanc enghraifft. Ac yn meddwl, mae wedi cael ei gymryd yn rhy fuan oddi wrtho ni. Dyw e ddim yn deg. Pan ni'n edrych ar bethau o safbwynt y Cristion a trefn sofran Duw, mae newid y cyfan. Oherwydd i ni'n gwybod, i mi, Crist yw byw ac elw yw marw. Mae marwolaeth nid yn rhywbeth i'w ofni, ond i'r gwrthwyneb. Rhywbeth i edrych ymlaen ato. Na chi beth rhyfedd i ddweud? Bod chi'n gallu hyd yn oed edrych ymlaen. Dyna beth mae Paul yn dweud, fod marwolaeth yn y cyd-destun yma yn well. Mae'n dweud bod e'n well. Pam bod e'n well? Oherwydd mae'n well i fod gyda'r arglwydd Iesu yn y nefoedd nag yw e fan hyn. Mae'n o ran statement yn wir. Ond beth sy'n well na hynny hyd yn oed yw gwybod lle bynnag i ni, dyna sydd orau i ni. Y peth gorau ar ein cyfer ni yw bod lle mae Duw eisiau ni fod. Bod lle ni o fewn ewyllus Duw. Ac wrth gwrs, dwi ddim yn gwneud yn fach o farwolaeth. Mae yna ddeuoliaeth, duality i farwolaeth, a mae hwn yn, wrth gwrs, yn amlwg i ni gyd fi'n siŵr. Mae marwolaeth yn ôl y gair yn elyn, y gelyn olaf ar gyfer y Cristion. Mae e'n ganlyniad o'n pechod ni, pris sy'n pechod ni, yw marwolaeth wrth gwrs. Ond mae'r atgyfodiad wedi newid hynny i gyd. Lle nawr, fod hynny i raddau yn wir, mae e hefyd nawr yn ddrws i'r nefoedd. Mae e nawr yn arwain at gyflawniad ewyllus Duw ar gyfer ei bobl. A mae hwnna felly newid popeth nag yw e. Mae yna le perffaith, paradwys, heb ddagrau, heb bechod, heb anwiredd o'n blaen ni, pobl Iesu Grist. Bywyd fel mae Duw wedi fwriadu o'r dechrau ar gyfer ei bobl. Ydych chi'n excited? Chi'n edrych ymlaen?
Ydych chi'n ysu o fewn trefn Duw, wrth gwrs, i gael bod gyda yr arglwydd. Os ddim, a mae'n iawn i chi ddweud, os ych chi ddim yn eich calonnau, bod chi'n dweud, dwi ddim yn siŵr, falle bod yna bethau eraill sydd yn pwyso ar eich calonnau chi. Un o'r pethau penna sy'n gallu pwyso ar ein calonnau ni yn y cyd-destun yma, falle yw fod pobl i ni'n ei caru yn fawr iawn. I ni'n gwybod falle fi ddim gyda ni'n y nefoedd os yw pethau'n aros fel ma hi. Ond hyd yn oed gyda hynny, mae eisiau bod ni'n ymddiried yn sofraniaeth Duw. Gallwn ni ddim rheoli hynny, mae'r cyfan tu hwnt i ni. A dyna lle mae'n heddwch ni'n dod o. Gallu dweud, mae yna derm yn Saesneg, let go and let God. Gadael fynd ar y sefyllfa yn meddwl bod ni'n rheoli ein sefyllfa ni, a gadael i'r arglwydd i liwio y cyfan, oherwydd fe sydd wrth gwrs wrth y lliw. Nawr, mae hyn i gyd yn dod yn ni at adnod 27. Nawr, mae Paul yn galw ar yr eglwys i fyw gyda'r un meddylfryd a sydd ganddo fe, sef i fyw mewn ffordd sydd yn addas i rywun sydd wedi derbyn yr Efengyl. Be mae wedi dweud hyd yn hyn? Mae'n edrych ar ei fywyd a mae'n gallu dweud oherwydd Iesu Grist, mae mywyd i'n hollol wahanol. Iesu Grist yw fy mhopeth i. Ac felly sy'n ots os dwi'n byw neu'n marw, Iesu Grist yw fy mhopeth i. Mae wedi newid y cyfan. A mae hwnna'n siapio'r ffordd mae e'n byw. A felly, i feddwl am nawr y term yma, i fyw yn deilwng o Efengyl Crist, mae hwnna'n gallu bod yn anodd i ddeall, ond os byddwch chi'n gofyn i fi am ateb syml iawn, byddwn ni'n ceisio geirio fe fel hyn falle. Dyn ni'n cael ein galw i fyw fel rhai sy'n byw allan yr Efengyl, nid fel rhai sy'n dweud bod nhw'n credu un peth ac yn gwneud peth arall. Talk the talk and walk the walk. Dyna mewn gwirionedd beth mae Paul yn dweud fan hyn. Byw mewn ffordd sy'n deilwng o'r Efengyl. Byw mewn ffordd sy'n matcho lan gyda beth ych chi'n dweud ych chi wedi credu. Neu hyd yn oed beth ych chi wedi credu. Achos yn aml mae beth i ni wir yn credu, nid dyna sydd yn dod mas yn ein ffordd o fyw ni. A mae Paul yn gallu dweud hyn gyda hygrededd, integrity. Oherwydd mae e wedi dweud fan hyn, i mi Crist yw byw ac elw yw marw. Be mae'n dweud fyna? Iesu Grist yw fy mhopeth i, right? Ond dychmygwch nawr os byddai Paul wedyn ddim yn fodlon pregethu'r Efengyl achos byddai ddim eisiau mynd i'r carchar. Os byddai Paul yn gwneud hynny, dyw beth mae'n dweud, sef i mi Crist yw byw ac elw yw marw, ddim yn cyd-fynd gyda'i weinidogaeth e. Oherwydd mae'n dweud, mae Iesu Grist yn bwysicach na fy mywyd i. Ond os byddai fe ddim yn pregethu Iesu wedyn, ac yn fodlon mynd i'r carchar dros Iesu, dydy ddim yn matcho lan. Gobeithio bod chi'n gallu gweld hynny. A dyna yr her i ni. Ydy beth i ni'n dweud sydd yn wir a beth i ni'n gwybod i ni'n credu yn matcho lan gyda'r ffordd i ni'n byw. A mae'n her enfawr i ni, nag yw e? Mae'n anferth i ystyried ydy y ffordd dwi'n byw fy mywyd yn adlewyrchu beth i fi'n dweud rwy'n credu a beth i fi wir yn credu. Mae ymddygiad Paul yn cadarnhau ei gyffes e. A felly gall neb edrych ar Paul a dweud, ti'n hypocrite. Gall neb edrych ar Paul a dweud, wel, ti'n dweud mae Crist yw dy bopeth, ond ti ddim yn fodlon cael dy garcharu dros Iesu Grist. Gall neb ddweud hynny. Tybed, os na elfennau o'n bywyd ni, lle gall rhywun bwyntio at ni a dweud, wel, ti'n dweud hyn, ond wyt ti'n byw fel arall. Na chi her i ni. Ti'n dweud mae Iesu yw dy bopeth di, ti'n dweud dy fod ti'n caru Iesu dros bopeth arall, ond ti'n byw fel hyn. Nawr, nid y mwriad i o gwbl yw i awgrymu fod hynny'n golygu bod chi ddim yn ddiogel yn yr arglwydd na dim byd fel yna. Mae hwn yn fater o ufuddod, nid o achubiaeth. Chi'n cofio, nathon ni edrych ar Galatiaid yn ddiweddar. Os ych chi yng Nghrist, ych chi yng Nghrist. Ond yw hynny ddim yn golygu bod ni'n gallu colli golwg ar fywyd, bod ni'n gallu colli blaenoriaethau, bod ni'n gallu gwiro oddi wrth y gwirionedd a'r adegau. A felly, pan mae hynny'n digwydd, mae eisiau ni gael ein tynnu yn ôl wrth gwrs. A mae wastod eisiau cael MOTs ysbrydol o bryd i gilydd, lle ni'n edrych ar ein bywydau ni, edrych yn fewnol a meddwl, tybed, ydy'r ffordd dwi'n byw yn cyd-fynd gyda beth i dwi'n dweud a beth mae'r gair yn dweud dwi'n ei gredu.
A felly, os ydyn ni'n byw yn ôl reality ein statws ni yn Christ, hynny, beth dwi'n golygu gan hynny? Mae'n dweud yn y gair fod Cristion yn rhywun wedi ei ailenni, plentyn Duw, rhan o eglwys Iesu Grist, ein bod ni'n dystion i Iesu Grist, ein bod ni'n deml i'r Ysbryd Glân. Fi eisiau chi fynd adre, ac yn onest, gerbron yr arglwydd, chi ar arglwydd, gofyn y cwestiwn, ydw i'n byw fel un sydd wedi cael ei ailenni? Ydw i'n byw fel un sydd yn blentyn i Dduw? Neu ydw i'n byw fel plentyn afradlon, yn mynd yn ffordd yn hunan ac yn ei beth i fi moyn? Ydw i'n ifydd i'r arglwydd? Ydw i'n byw fel test i'r arglwydd? Ydw i'n byw fel un sydd yn hysbysu eraill am yr Efengyl? Ydw i'n deml i'r Ysbryd Glân? Ydw i'n byw fel un sy'n deml i'r Ysbryd Glân? A bod yn onest, ac os yw yn troi mas, mae'r ateb yw na, beth yw'r ateb ar ein cyfer ni te? Wel, yr ateb yw i edifarhau. Yn gyntaf, mae eisiau cofio, anwybyddu celwydd y diafol. Oherwydd beth mae'r diafol yn mynd i weithio chi yw, wel, mae rai bod ti ddim yn Gristion te, os mae na yw'r ateb. Dyw'r arglwydd ddim yn ein galw ni fod yn berffaith, ond mae'n ein galw ni fod yn ifydd. Ac ar adegau, mi fydd ein ifuddod ni yn wallus, bydd na mistakes sy'n cael ei wneud. Ond arwydd y Cristion yw edifeirwch, bod ni'n dod yn ôl, bod ni'n cydnabod ein gwiro ac yn dod yn ôl at yr arglwydd. Ac unwaith eto yn gofyn i'r arglwydd am nerth ac am gariad tuag ato fe mwyn bod yn ifydd. Tybed ydych chi, os ych chi wedi gwiro, wedi edifarhau a troi yn ôl at yr arglwydd, a glynu wedyn at yr arglwydd mewn nerth a drwynaeth yr Ysbryd Glân wrth gwrs. Cofio beth yw eich statws chi. Felly mae Paul yn dweud yn adnod 27, sdim ots dwi gyda chi neu dwi ddim gyda chi. Dwi yn edrych ymlaen i glywed neu gweld eich bod chi'n sefyll dros yr Efengyl, mae'n dweud, ac yn gweithio mwyn yr Efengyl gyda'ch gilydd. Mewn geiriau eraill, bod chi'n walking the walk, bod fi'n gweld bod chi'n sefyll dros Iesu Grist. Dych chi'n dweud, ni'n gwybod bod chi'n credu hyn, ond dwi'n edrych ymlaen i weld e'n digwydd yn eich plith chi. A falle mae dyna yw ein gweddi ni bore yma mewn gwirionedd. Yw arglwydd, dyn ni'n dymuno cerdded y walk yna. Bod ni'n mynd ati nawr i fyw allan yr hyn ni'n gwybod sydd yn wir yn ein calonau ni. Mae'n heriol iawn. A dwi'n gallu dweud fe hynna nawr, mod i'n byw fel un sydd yn dad, yn ŵr, yn weinidog, sydd wedi ailenni, yn blentyn Duw, yn un sydd yn yr holl bethau yna sydd yn wir am yn statws i. Y reality yw fod cyfnodau yn bywydau ni lle ni'n mynd i stryglo gyda hyn, lle ni'n mynd i wiro, ond bod ni'n dod yn ôl. A mae y gair yn llawn o anogaeth i ni ynglyn â hyn. Mae Iago, Pedr a Ioan. Piti bod y trydydd bachgen wedi cael ei alw'n Pedr, a byddwn ni wedi cael y trifecta yma. Iago, Pedr a Ioan yn sôn am yr angen yna i fyw bywydau unfryd, single-minded yn Saesneg. Ddim yn bobl dau feddwl, double-minded, gyda un llygad fel petai ar Iesu, ond llygad arall ar bethau'r byd. A bod ni'n meddwl bod ni'n gallu cael y ddau. Mae Pedr yn enwedig yn sôn am yr angen i fod yn sanctaidd, cael ein sancteiddio. A mae Ioan yn ei lythyrau yn sôn sut y dylai gweithredoedd siarad drosto ni. Ystyriwch hynny, sut dylai ein gweithredoedd ni siarad drosto ni. Enghraifft 1 Ioan 3, adnod 18, fy mhlant, gadewch i ni garu, nid ar air nac ar dafod, ond mewn gweithred a gwirionedd. Caru mewn gweithred, nid mewn gair ac ar dafod. Wrth i fi edrych drwy hwn, nes i ddod ar draws dyfyniad gan Spurgeon. Nath Eilir gymryd y mic mas o fi, ni'n clywed yn y bregaeth nos Sul diwetha. Dwi wrth y modd gyda Spurgeon, a fi'n meddwl bod hwnna'n okay. Ond dywedodd Spurgeon, for those of us who talk a lot, it's easy to think that saying it means we have done it. A chi beth da, o'n i'n meddwl bod hwnna'n helpful iawn. Bod ni'n meddwl bod dweud e'n golygu bod ni wedi gwneud e. Bod dweud, fi'n di garu di, yn golygu bod ni wedi caru rhywun. Mae temptasiwn i feddwl hynny.
Ond wrth gwrs, yn ein gweithredoedd ni, yn ein buchedd ni, ein ffordd o fyw ni, i ni wir yn dangos. A felly allwn ni ganu'r emynau i gyd, a dweud o arglwydd, dwi'n di garu di. Ond sut mae'n bywyd ni yn matcho lan gyda'n geiriau ni? Dyna'r her y bore yma. Ac eto, mae mor bwysig fan hyn, mae'r balans mor agos i fod yn gorfod cofio, nid ein gweithredoedd ni a'n ffordd o fyw ni sydd yn ein gwneud ni'n Gristion. A felly mae hwnna'n yn holl bwysig i gofio. Ond mae Paul felly'n dweud yn adnod 27 a 28, mwyn i mi weld, fi eisiau chi fyw allan eich ffydd chi, mwyn i mi weld os dof atoch neu glywed amdanoch os byddaf yn absennol, eich bod yn sefyll yn gadarn, yn un o'r anysbryd, gan ymdrechu yn unfryd dros ffydd yr Efengyl, heb eich dychrynu mewn un dim gan y gwrthwynebwyr. Chi'n gweld pan fydd Paul yn gweld y bobl yma'n sefyll yn gadarn, yn cyd-ymdrechu ac yn hyderus yn yr arglwydd, bydd e'n gwybod bod nhw'n mentro mewn ffydd. Bydd e'n gallu gweld, yn Saesneg, mae yna air amdano fe, outworking ei ffydd nhw. Mae'n un peth i ddweud, mae gen i ffydd, fi'n caru'r arglwydd. Ond drwy nerth yr ysbryd, mae'n ein caniatáu ni i weithredu ar hynny, i weithredu mewn ffydd. Mae'n mlaen i ddweud yn adnod 28 a 29, bydd hyn, eich ffordd o fyw chi yn arwydd eglur i'r rheini o'i distryw, ond o'ch iachawdwriaeth chi, a hynny oddi wrth ddiw. Oherwydd rhoddwyd i chi y fraint nid yn unig o gredu yng Nghrist, ond hefyd o ddioddef drosto fe, gan ymdaflu i'r frwydr hon y gwelswch fi ynddi, ac yn ydych yn awr yn clywed fy mod ynddi o hyd. Bydd pobl yn gweld ein ffordd o fyw ni felly, yn gweld ein difrifoldeb ni, yn gweld ein cariad ni, tuag at yr arglwydd, a bydden nhw'n methu gwadu fod yr arglwydd Iesu yn gweithio yno ni. Dyna pwynt Paul mewn gwirionedd. Tra mae yn y carchar, gall neb wadu fod gan Paul rhywbeth sydd yn rhoi llawenydd iddo fe sydd gan bobl eraill ddim. A mae'r llawenydd yn dod o'r Efengyl, o'r fraint sydd gyda fe, o ddioddef dros Iesu Grist, oherwydd fod yr arglwydd Iesu wedi dioddef yn y lle cyntaf drosto fe. A dyna sydd yn fendigedig am yr Efengyl wrth gwrs. Mae'r arglwydd Iesu wedi'n achub ni, ond tra ni ar y ddeiar, mae e hefyd yn galw ni i ddilyn ôl ei draed e, i'w efelychu fe, copio fe. A mae rhan o hynny'n golygu byddwn ni'n dioddef dros yr arglwydd Iesu, dros yr Efengyl. Gan wybod y bydd yr arglwydd yn defnyddio hynny, yn ein bendithio ni yn hynny. Mae e'n fraint i ddioddef dros Iesu Grist. Mae e'n fraint i gael ein cyfrif yn deilwng o hynny. Nawr, cwpl o bethau i gloi. Wrth i mi feddwl am fyw fel y reality yna o'n statws ni yng Nghrist Iesu. Un o'r pethau fi wedi bod yn meddwl am a fi'n rhannu'n bersonol nawr yw fy llawenydd i yn yr Efengyl. Llawenydd yn yr Efengyl. Ydw i'n byw mewn ffordd sydd yn adlewyrchu y reality yna. Fy mod i'n llawen. Fod gen i lawenydd sydd gan bobl eraill ddim. Chi rhywbeth i chi ystyried, eich hunan? Fi'n ffeindio fe'n hawdd i siarad am y llawenydd yna. Ni'n profi fel Cristnogion. Ond ydw i'n byw mewn ffordd sydd yn adlewyrchu y llawenydd yna, sydd gen i y tu fewn. Chi bod beth yn aml, dwi'n ymwybodol, siarad yn bersonol nawr, dwi'n gadael i y pethau bach sy'n digwydd o'n nghwmpas i liwio fy ymarweddiad i, yn hytrach na fod yr Efengyl yn lliwio fy ymarweddiad i. Ac felly, pan mae'r plant wedi bod yn ddrwg yn y bore, falle wedi, be bynnag maen nhw wedi gwneud, neu pan dwi wedi cael ffrau gyda Elai, neu be bynnag yw e, dwi'n gadael i hwnna i liwio fy ymarweddiad i, a felly dwi ddim yn dangos llawenydd yr Efengyl, dwi'n dangos fy anfodlonrwydd i. Ond mae hwnna'n anghywir, oherwydd beth bynnag sy'n digwydd yn ein bywyd ni, pwy bynnag mor wael yw i arno ni, mae'r Efengyl a mae'r reality yr Efengyl yn parhau i fod yr un peth. A felly gallwch chi ofyn cwestiwn i fi, sut wyt ti heddi Aron? A falle mae'r ateb fi'n ei roi yw, fed up, wedi blino, neu be bynnag. A falle bod hwnna'n wir yn rhannol, ond mae yna rhywbeth mwy na hynny sydd hefyd yn wir amdano i, sef
Dwi'n berffaith iawn. Dwi'n llythrenol yn iawn ger bron Duw. Dwi'n llawen oherwydd fod yr arglwydd wedi maddau fy mhechod i. Dwi wedi cael fy ngwneud yn lân oherwydd yr Efengyl. A felly mae yna eto y ddeuoliaeth yma, yn dys e. Mae ffordd i ni'n gweld ein bywyd ni mor bwysig. Ydyn ni'n canolbwyntio ar y deiarol yn hytrach na'r ysbrydol yna. Dwi'n gweddio y bydd yr arglwydd yn helpu fi i gofio reality yr Efengyl wrth i fi fynd drwy fy nydd, wrth i fi deithio trwy'r dydd. Byddai'n deffro'n y bore yn atgoffa'n hynna'n o'r Efengyl. Pan mae pethau'n mynd yn anghywir, bod fi'n atgoffa'n hynna'n o'r Efengyl. Ac y bydd hwnna yn lliwio y ffordd dwi'n ymddwyn ac yn byw. A eisiau gorffen gyda dyfyniad gan C.T. Studd. Os chi ddim yn gwybod pwy yw e, googlwch e sy'n amser da fi sôn nawr. Ond dyma C.T. Studd, Charlie Studd oedd i enw fe, yn dweud, yn cynghori ei wraig bob bore pan oedd hi'n cael amser defosiynol i weddio hyn. Oedd e'n weinidog ac yn ddiwynydd ac yn y blaen. Dyma oedd e'n cynghori ei wraig ei weddio. Dear Lord Jesus, you are to me dearer than Charlie could ever be. Y beth diddorol i gynghori. Pam? Achos oedd e ddim eisiau fod ffydd ei wraig yn ddibynnol mewn unrhyw ffordd arno fe. Ond yn hytrach bod hi'n dibynnu ar y graig, yr arglwydd Iesu ei hun. Hwna ddim byd i wneud ar y quote oedd da fi mewn golwg, a di jyst yn meddwl bod hwnna'n helpful. Ond y quote oedd gen i, y dyfyniad oedd gen i oedd, if Jesus Christ be God and died for me, then no sacrifice that I could ever make for him could ever be too great. Does dim byd mae'r arglwydd yn ein galw ni wneud yn gallu bod yn rhy fawr oherwydd ei aberth e drosto ni. Mae e wedi gwneud yr aberth mwyaf yn rhoi ei fywyd drosto ni. Beth bynnag mae'r arglwydd yn ein galw ni wedyn mewn cariad i wneud, gallai byth fod yn rhy fawr i ni. Hyd yn oed os yw ein galw ni roi ein bywydau ni. Ac yn ola, felly, mae yna un dyfyniad arall, a dwi ddim yn siŵr pwy ysgrifennodd hwn, oedd e'n anonymous, ond des i ar ei draws e. I am only one, but I am one. I cannot do everything, but I can do some things. And what I ought to do, with God's help, I will do. Mae hwnna'n helpful o ran beth mae'r arglwydd yn ein galw ni'n wneud wrth ystyried byw bywyd mewn ffordd sy'n deilwng o Efengyl Iesu Grist. Yr hyn mae'r arglwydd yn ein galw ni i wneud. Y ffordd mae'r arglwydd yn ein galw ni i fyw. Felly gweddiwch arglwydd helpa fi. Os ydw i wedi gwiro, tyna fi nôl. Arglwydd nertha fi, mwyn dy enw, mwyn dy Efengyl, i fod yn un sydd yn byw bywyd sydd yn deilwng o Efengyl Iesu Grist. Gogoniant iddo fe. Amen.